Émpak kolopé kumríksupodung, odokké mélo Mising Ao Ronju kai bí video ako upload tagai, édé video dé bí okkom tagan, édém ajjoko nolu sin kapoto. Pang ukum so dula, cinema kídídém kapé émna silo Pame Appun Lékoda cinema dém kayé. Odokké nolu sin kamara mílo Anu TV dém download gela katéka, odokké download la, subscription lané kídí tu kalai dung, odokké séko séko supak lopé kamaraji nolu 98 ko pay gela, Pame Appun Lékoda odokké Jirjik Miro tu appídémé, পাঁচ ছয়খন ko cinema dung, nolu appíngé, 98 doi nolu kalai, so appíngém katéka. Odokké sémyam okkoi mépon, ngolu cinema kídídém nolum léngkantíl dula dung, so Anu TV sé duyarpé lagidag. Odokké sin sé video sém kanggelam médubopé je Anu TV do ngoluk Mising film kídém, Miro 2 aru Pame Appun, Bédang, odokké Gommang édém bulum upload émna létubong. Aropé ngoluk Mising somaj sé édé apps dém download gelam émpakké katoka. Odokké édé apps dém ngo sin download gelam kangka, katoném ajjoko ngo édé apps dém édík édíko interest toma kapéna émyémílo aru odo website dém mélíkmílo aru aiyépé. Kapéna émyémílo odo YouTube dém sin ajjoné website dok gígékulam YouTube dok bidong kídém bík Mising Ao Ronju kaiké bidong kídém kala dopé ba dui tintangkopé album ém free pé upload bimílo édé aru apps dé aru popular a gíyé émna ngo médak kapéna émyémílo jene sékai édé apps dém download yé, download gelam movie kídídém sékai subscription dém lalamamílo. Bare subscription dém sékai lamapé sin je édém ngo katakbong, édém ngo lama langgemabong, apps dém download gel méta. Jene apps dém download la langgelam sin je odo okai ko kanam interest dé kamílo mun édé apps dé duyar tíla duyéné ngoluk mobile kídí so. Émpidolom médak odo ketangkopé anu album kídídém, jene Bédang dok album kídídém, ba jene Miro 2 dok kídém, ba okai kídí dok kídém, Pame Appun kídí dok, édé album kídídém odo upload la lémílo hoito édé apps dé mane duyar tíla duyénémpé médak, kapéna émyémílo sékai subscription lamapé sin médak, édé subscription laman kídí sin, album kídídém kala. Ba édé YouTube website dém odo el líkmílo. Odíng ngolu website dok jene bík Ronju kaiké édé channel kídídém odo website do lémílo, bík bidong kídém kala, ba édé ngoluk édé odokké ngolu okai bidongko search gelam kalamílo, édé apps dé aru duyar yénémpé médak, émpidolom, émpakké sé video sém Ronju kai kolopé tag líktoka, kangkanpé website dém aru bonai lagiyépé, aru ngoluk Mising réngam sém mépopénamé je, sémpiné website ko ngolu lalenna, ngoluk Mising film kídém, Bengaluru Chennai bok dudaggom, kapatíla dudung, aru kapayé, émpidolom. Séko séko édé apps dém download madaji Mising, Anu TV ai. So Anu TV dém émpakké download toka, édé Anu TV dém download gelam 99 ko subscription langgelam, édé Pame Appun aru Miro 2 bajarungko film édung, émpakké dém kabitoi émna, émpak kolopé kumpasudung. Odokké silok video sém sobo ledung aboi. Aipé mangkamílo sé video sém please nolu Ronju kai kolopé tag líktoikai.